naye kere kwanyorekanire tokomonyora ng'aki togokora ata asambu bono tiganyare koba gakobekwa ase amaboko ya omonguru achiche bwango iga nere anyare kwangama ekiagera tamanyeti ekiagokora. Masoge Maria waichoire enema omonguru nari naye kwanyorire egesio kobwa abakung'u bonsi na Yesu omwana w'enda yawe nari na egesio. Maria mutagatifu ng'ina Nyasaye otusabire intwe abasaria bono nase ekero giokwaito. Amina. Obonene bobaigore ase Tata na ase Omwana na ase Omoyo Mutagatifu buna bwarenge kare bore bono. Bono omogaka agosoka isiko omong'ina naye gwachende kwamatengerera egere abagaka ntoirwe ate are okokomoboria abarai barengo oteba akokora iga abanto mbane abang'ina mbarenga ote okora iga mbatatu omogaka oyomo inche nabikoreretwe bagantwera amate ya egekoro bagateba inki mwabori na omogeni oyo nere naende binto ebi iga abanto bonsi igo bagotebwa ng'a genda iga nomiemia orute gochiekera bigende tiga togikeri bagenda ase eng'era ya omorero naende gekobanyora kebanyore. ase amarieta ngoroku Peter Nyambega omoturindiri nde bwa ekenyoro kia Nyakegogi botuko chisa kianda na chitaka 23 tina nang'akire esimi ontebi ng'a omogaka one igasoka isiko lakini omborire taiyo chiaika saa 8 omogaka oina riera nagochicha otorangeri twacha nachi korangeria abusai kere naende mwabusai namotura twacha nanyora John oikiro na omong'ina nora baikiro na intwe ntwabeka amasabo twamosabera Perisia omosabera nora osaba twabuta iga chiaba chisa 11 nabo twasokorwa twagenda lakini ende ekere tware koboria Nyambati ng'ai kwagenda iga arende gokora gwokomotuga ogokwana atare gokwana bono inche gento eke nanogokerera igo togokeigwa naende bono na obosuku one sana ase Nyakegogi ng'a abarogi mbaro bachakire gotaria abagaka bono omogaka agosoka isiko omong'ina naye gwachende kwamatengerera egere abagaka ntoirwe omogaka naye omong'ina gwasoka gwatengerera omong'ina gasokire isiko ekiara egento eke bono egento giokumi kere ekebe sana naende onye abarogi bakoro gaki amasabo aya abekirwe motare gwancha ebinto ebi obwate ochi otugute roche omogaka onde chioye okure iga are goteba ng'a ruta amaraba riko motakoruta amaraba riko nde amache aire gochi maate ebarogi obosire naende Nyambati tigakwane aye ore omorogi naende nomanyete ekiara bono sire echago kare gotora gose nkwarenga genda sibore ebinto biri gwakorete birwe ororo nyuma otarakorerwa egento kende ekebe na Nyasaye tari intwe togokorera Nyasaye ogokora ebinto ebi ebikone bia Nyasaye ngocha bire igo rende togoteba ng'a Nyambati agwene akore emeremo yaye buna are gokora abarogi tigenda ritaya motimokeka tiga oborogi onye naende kora omorogi ochi korora gokora gose mokamura otiga tiga pi abarogi obotigwe Nyakegogi antwane ko ebinto ebi igo rende amasabo abekirwe tiga Nyasaye nyakore ogwancha kwaye Nyambati agwene. Ase amarieta inche ntanire Machoka mogaka mogire oyo Nyambati mogisangi one are otosinyaine boremo bwaito nabo botwomerete bono eke na egekone naigure giogokumia ntana korora nkoigwa nde chinse chinde ng'a abanto batarigwe bachire batari gokwana bono bwakire bono mambia nari ngocha konyora oyo ominto noro oire amabere nere ogocha gontebia ng'a ase ebikone biatobereire seito Nyakegogia nonye noyo okorete aya ase mogisangi ona amobwatoke akwane akore ebinto biaye ebiakona gokora nka ase chingaki echi amang'ana buna aya iga yogokiria omonto yogotaria abanto aetete kare tiga etwe na chingaki na intwe tobe abanto twamomanyire omonene togendere komosasima atokonya atorusie ense eye iga na obuya bwaito bori twakorire lakini obobe buna obo bogokorekana tiga botuguterwa are Nyasaye
atosesenie atoa matuka amange tomenye buya. Iyo asaba minto tiga tugikeria amang'ana aya Setani asindu katika jina la Yesu. Nyambati ominto akwane agendere gukora ebinto biaye buna konya gukora butambi mbia mono. Asa Marieta gankoro kwa John Joseph Mugambi coordinator Kisii County. Igo narenge nyumba mwane mwalimu ngakare kumwa Keresimi ogontebi ngaminyoka gocha ase nare tokogenda gana kumiritwe ikire nyakegogi ase chinse chiga namanyire konyora ng'a mogaka obaire na emiaka emenge mugaka oyo Samueli gana kumiri ng'a niga anyarire koba gagotarigwa obotuko obogima ekere nanyorire abanto baichire ase enka yaye ekere twakorire ororo igo twakorire ogosaba naende twasomire amarwiko naende narenge koinyoria abanto baminto ase Yohana 14 mstari omotang'ani mpaka oyo gatatu ogoteba ng'a msipitaike ndani ya nyoyo zenu mumwamini Mungu nami muniamini katika nyumba ya Bwana kuna makao mengi kama sivyo nisingewaambia kwamba naenda kuwatengenezea makao nare goteba ng'a moichana ase chinkoro chiino ekiagere nyumba ya tata nere no bamenye obonge ng'ano onyo no yokorete ring'ana eri igo togosaba nere anyare koba gagokuneka ekiagera abasasiroti baito baretire mpaka ase chinyumba ase tomenyete chichumuiya nchire ororo ng'ano onye na ekanisa yaikire ororo kero oyomo abwenete gochenchia ng'anya nonye tari Catholic yoka chidini chinde ao twensie tokorandia ing'a ebirecha bionsi binyara koba bikobweka muna tokonyora ase Abagalatia egesieri kia 5 mstari 19 mpaka 20 aki abakristo baminto narenge gosaba ng'a ase eng'encho ya omogaka oyo iga tiganyara koba gagotigwa nere akora ebinto biaye natari omogaka oyo gabieka ng'ano onye na abana baito na abande mbarororo bakoroga abana bande bagendera konywa amarwa na abande mbakogenda esukuru narenge gosaba ng'a gwetera ase eng'encho ya igo batige nonye na abasubati bari banywomiru na baro banyara ko bagotwara chinka chiaba na baro batwara omorembe na basaba bake bari bayimokire ng'a nkogenda bari esukuru batigwe basome ng'a nonye nabo igo na abanywomire na baro batigwe batware chinyumba chiabo abarogi abaiga ekiagera bonsi mbamanyire monto tagoteba ng'a tamanyire na monto takorubonja aria chichenka abanto nkoruga iga bakorwa batige bwango ekiagera omorero ochire ng'a naende nabo okonyora ng'ekere akorire igo nkonyorekanare bono nkobatebia abaminto ntokogikeria egento eke iga kere erinde totwara omorembe tokegikerie totebe ng'a ishinde kwa jina la Yesu mara tatu ishinde kwa jina la Yesu ishinde kwa jina la Yesu Kristo ishindwe katika jina safi la Yesu Kristo abaminto bane tigatosaba omogaka oyo gatware familia yaye buya na abande chinka chionsi pia bonsi baetana inega iga na baro bamenyera omorembe na abaminto bonsi bari bakoraria omorembe otigare nayekere kwanyorekanire tokomonyora ng'a gitogokora ata asambu bono tiganyare koba gakobekwa ase amaboko ya omonguru achiche bwango iga nere anyare kwangama ekiagera tamanyeti ekiagokora nigo nasabira yonsi ime yamabera Kristo Yesu omonguru oito. Amen. Amen. Ase Marieta nkoroku Francisca Kemunto Nyambati ase rituko ria rero obotuko bwa rero chiarenge saa sita chia botuko omogaka ominto agateba nenda yamosarekeire agasoka isiko na etaya ekero asoka isiko na etaya akairana nyomba bono ekero airana nyomba agasoankora arare agakung'ia akega agasoka ekero asogete agatiga etaya nyomba akagenda ekero agendete nabo agendete egeke kere egetambe gegoika kiaigete saa 8 ende ekang'anga naki bono omogaka ominto asoka korwa nyomba ng'ai agenda ende yamosarekera agenda ogunse ogoya naboka enda yanyanga naboka ekero naboka korwa nyomba nagenda isiko namochaki echo eigire ende ase achiete ombora nairana gesona naonchokana egesona ndore gose ogweta ande ekogera nabo oranyora agoyete rende onye ominyogete mono nabo okonyora ogoyire ombora ekero ambora nairana natura abana esi bareire obotuko narangeria omwana okoroku Cynthia na Bochere nabatebia yaya tata omino nabo arwa nyomba otebe enda yamosarekeire lakini tachieti tarairana timaeti bono iga ase are saa zingine bose oranyore na edeni yaya achie korigia akore transport ase are kogenda etown
twakwana na abana naira nateba yaya tiga bono togende ng'ende ndare tindochi are asare lakini tiga ndare mambi boki torore ase agosokera korwa. Naira na nyomba ekero naira na nyomba ebirengeri biang'ichera chiakiango chianga chiaye ase chire orore gose noo chire anga chia maberera rende nachi gocheki nanyora egoti noo erasungete omosungo na egoti nere akoyeria chinsiaga nanchete koyebeka ekero akobekera nore ibere isato nanyora noo ere. Chibuti chiaye akobeka ekero kia obokendu nanyora noo chire ase chire kesona. Mafuta eyagochira mogondo nere abeke eyagosokera rende gose ekero asokire gochia are noo ere nyomba. Bono nabo natetemeka nateba yaya bono ng'aki omogaka oyo agenda nataka kosaborera rende are nasinywa korara naisaransa. Riria naisaransa naigwa esese ekobuga isiko. Ekero naigwa esese ntobwate agasese agake iga omonto gagocha nabo okobua ekero gagocha nachigwa natena gesieri. Riria natena gesieri narora ng'a etaaya yamoregete yaorokia rikongori bosibwane. Namorora ogocha osusubarete okorete amagoko iga okonya gotacha ng'ora. Nachi komorangeria nyambati taitabeti taitabeti nonya. Bono rende ekero ataitaba osuka ng'ora oche okwama osinywa gotara. Nachi namobwata okoboko ekero namobwata okoboko namosupport gochia nyomba. Ekero namosupport gochia nyomba nachi komoboria rende ng'ai okorwa ekwarwara ng'aki oigwete. Are okomorangeria nyambati ogochi komoboria ng'ai okorwa ng'ai oigwete bobe. Bono rende gaki goikera iga abwo ebirengereri biacha buna abakatoliki rende abakristo ntobwate amache ya egesio nabwata amache namosibia naende namosiarera. Ekero nabokora boigo natwara oboremu bwa okogenda nasoka korwa nyomba naimokia amache ya egesio na egekombe nasoka naro gochia isiko naende kogenda gotura abana korwa nyomba ase barenge bache tobere na barabwo barore naki tata omwababa. Bono goikera abwo ekero na abana bacha twaikaransa na barabwo bachi komorangeria tari goitaba, bachi komokwanera tari goitaba. Bono ebirengeri biacha nang'ea korangeria abanto baminto bare surrounding iga nabaakera chisimi. Kobaakera na gaki ninchu narorire ebikone omogaka ominto asoka saa sita oteba na enda yarenge bobe omoiso oche ogenda saa sita na nusu korwa tachieti koirana. Ninchu gaki morore gaki na obokong'u bwambereire aa. Nora abana barabwo ekero bamboria ritang'ani bamboria nki kiari tata omwana oyo omocha korera oywo ore Cynthia na tata akwa ase eng'encho riria nabaeire ritang'ani eripoti na tata omino takoreti ki taiyo. Nabo barera bono rende aba nakera chisimi nakera Peter nakera Abisai yaba Mutecha nakera oria na omotitiku nakera Nyanduko Wilkista rende abande mbacha Wilkista nabo okonyora na okomeka omaete abanto nabo kobagosoka ekero baigwa ring'ana eywo rende mbacha bacha mpaka yaikera iga ntwabera nyomba iga bacha saa tisa rende na nusu babuta bakora amasabo bagenda saa 11. Bono saa 11 eye omwana Beatrice nkaiga echirani yaani narora tiga mboke nere moture nere ache gosudia naki nki kiari ise moke naenda mpaka mwaye twamorangeria ocha. Ekero acha twabuta ake igo bono huzuni eria ya ogokira nakirete rende nacha naruta egekuro omwana ominto Evans ocha twarabuta nka iga Evans nari ekero Evans acha nari twang'ea konya komoboria twanyora ochakire gotaboboka. Ogotaboboka akoira tari gokwana na monwa lakini chisign nari achaka gotokorera chisign nki kiare mpaka bono goikera bo iga buna abanto baminto bachire iga abanto bakorire amasabo bakatekista bachire goikera bono buna twaikeire bono iga. Bono ogosaba kwane ngosaba na gaki tata Nyasaye oria ogotongete mwanyabanto kingoserete mwanyabanto ebare gocha bantebia na Dina gaki notogoserete edeni ere iga na iga gaki twaakane rika ekero bagotoma saitani gocha iga ache gokora amang'ana aya. Gaki nasabire ase abanto baminto baria mwachire iga mwabechire koba ekirori kia omogaka ominto Nyambati gaki abamalaika baitoroke korwa igoro batagwara enka eye anyare gokwana ase erieta ria Yeso. Are okomoboria abarai barengeo oteba agokora iga abanto mbane abang'ina mbarenga okora iga mbatato omogaka oyomo naki nkwabarora
eketamba nkere kere abwate egari twacha twaikatu bono ebamotubete iga. Bono naende ekero bamoirete ebamwagete iga bakamokuna gochiga bakamokuneka omonwa bakagenda nere bono ekero okomoboria nkai kwabagokoba gochia agokora chisigning tochia komoboria nyakegogio okora omotwe yaya tari ororo nyankware oitaba nyankware akagenda iga akagenda gochia abwo iga. Bono barenge abanto bane, omogaka oyomo abang'ina batato ebetubete ebitambaa. Twamoboria otebire bamwaeti gento arie ebachiete okogenda gwoka na mochia omonto mbabogereti kende tabarochi ebetubete ebinto amato bosio. Ase amarieta ngoro na omokatekista Boniface Kiondi korwa St. Patrick Nyanchichi Catholic Center inse ya Kisii Town Parish. Echiarenge chinsa ibere chia mambia omonyakerogo Charles Aiko echemani ekerisia ong'akire Simeon tebia omorwaire otokire aiga nka. Nari na epigipigi naeti omokatekista ogonkonya otorente mpaka aiga twaika 3:30. Twanyora abanto mbare abange goetania 150 na omonyakerogo oino arenge omong'ina bwa omogaka oyo namoboria ong'e omogano narenta amache egesikoruka twasaba naboria abakristo aba nkimoganeti omogaka oyo anyore bonsi bantebia totagete aigoka omonwa na amaiso aye na amate aye akwane. Twaira egeka gia ogosaba ang'e chidakika 10 twasoma ebibilia eria korwa ase evanchili ya Yohana 2:2 omostari o 5 goika oyo kianda twateba iga saba namoewe tura namoigorerwe rigia namonyore. Eke iga nakio omogaka oyo iga otaretiwe Samuel Nyambati aganeti akorerwe ng'o tosabire goetera ase amasabo aito anyare gokwana oturire Nyasaye amoigorere ebisieri akwane orang'eria abamalaika na abatagatifu bonsi nere akwane. Naintwe buna ekerisia gose buna abakatoliki na kanisa ende yonsi ekogania omorembe na ebise ase chifamiri chiaito na bonsi abacha iga iga ebacha komogania amaya anyare koigoka. Yeso Kristo natebetie abatomwa baye genda ase ebisaku bionsi moborokererie oyore egene momobatise ase erieta ria Tata na eria Omwana na Omoika Omochenu agakora ogoteba iga korwa bono iga noo ndamana inwe goika omoeru bwa ense. Ngokora na inche ngoteba iga ase okorandi kwane Nyasaye niga atotongete tomomanye tomwanche tomoereri toche gosasuka amo nere emiaka etakoera. Aba bonsi batareti omogaka oyo iga na abana ba Nyasaye bare na ebitong'ero bia Nyasaye bare. Tiga na barabwo barwa ase omosunte batare ase oborabu. Okogania goito buna ekerisia gose buna abarandi abasasioti na bonsi baria bagokwana erieta ria Nyasaye ebatagete kera omonto arwe ase omosunte ache ase oborabu. Tokobasabera amaya na barabwo bachenchi egere amarieta abo ache gotoka ase egetabu kia obogima na barwa bache gosang'ana Nyasaye. Saitani anyare kobua batare ase oborabu goetera ase Yeso Kristo oyore omotoria oito. Asanteni sana. Nyare koiraneria okwegena ntwe buna ekekatoliki amache aya iga aire egesio amache nare aye eng'encho enene ase batisimo na ase okoenena nonye na omokristo okure naende amache aya naro arusitie abana ba Israeli ense ya Misiri bakamboka oroche ekero Nyasaye atebeti Musa ake enyimba eywo agaaka amache enyimba egatananekana abana ba Israeli bakarwa ense eria bachandigete. Ase igo amache aya egesio buna ntwe abakatoliki naro agotwatanana atosibia twaba abachenu chinkoro chiaito chiaraba. Naki ekoera natumia amache aya egesio buna omokatoliki komosiari na komosibi egere Nyasaye abambore omonwa oye ebikobe biaye bigoke anyare gokwana. Tata na Omwana na Omoika Omochenu Nyasaye oito ore igoro igo twabeire na ogokumia okonene tata tiga ntang'anie amasabo gocha asore manye gokwana. Omochenu ore igoro abanto bare iga iga nabo baroche chinaina bachire igoro ya Samuel Nyambati omwana one na omwana one are omwana otata moke. Nyasaye oito ore igoro bwa emeganda kora okobua kora okomosansora akwane omobisa nyachieni intwe onde tamoroche Nyambati tamoroche
lakini banje bamubwatoke anyare ko bagagukwana anyare ko abana baya babe kunya komorora kiringaki bono twensi abaturi iga igo turi no gokumia iga manyinga kominya ko mubere ebimbi anya gokorekana agitwa sabire tatore igoro tata bwa mabira tororera mabira anya kegogi gakiriete rine ribe rigoro korora bono iga na rero binte bimbi yo tata Nyasaye sansura abantu bao bagutunyane bakomanye omochenu chena abantu bao birechetame oetera se inguru chiao na mabira Kristo ayo mutoria amen bono tigenyare gochaka iga inche nateba na akorere tubo na akorere tubo maene kurende Yesu ri iguru na banyanjete paka bono paka ngacha konyora abantu bane na akorere tuwe kero mbwato mwana yomo mwana uyu kurukumukeira bono kare igo twasigeta bangina sana ekero twasigeta bangina igo bare gotutuma masaga twagenda twakora ntwari kunyumarwa erinda bangina bari bachi bakubyara bachi bakoraki bachi banywa marwaria aya kwagenda ka uri mwakorera risaga nyore orenga muntu bwa mabiro rosiero ngori abatotari kunyitwa nywero ngori twakenda kendi twatama twatiga bangina bari bagwicha kunyuna bagaka amarwaria bono ritukeri mona agendire boka bwone nkoigorande nande banta bakemba bamanye tibinte ibianenge na riria bari bonsi barengo abunonye na bankorera tangara bakwete mbaiyo bono ngocha kounga negento giankuna omoeri na manye tibuna na beta mugaka baransi sibone kerabo chigocha akonywa n'umuntu uranga chaine gesieri nje nabikoreretwe agantwera amate yegekoro bagateba inki mwabori no mogeni uyu nere nabona abete biya Nyasaye akababwate sigaki bakaba baminto bagantiga ngacha konyora abantu bane bono nabo Nyasaye anseneseteneti paka muna bono ndiga naende binte biga abantu bonsi go bagotebunga kende ga no miemia orute gochiekera bigende ubura bubwachire Yesu ngwakare nanginga mbwati kamutoreke titori koigwa kurindo yokoretaya gaki Yesu abwato kenyambati akwana kore bintu byaya kwa kinyambati oye mutaya yu kunya kuningo yanjera ukolisi chombe chaya ingiabwate tabwati kende omanene tata ayinaro nabwate ngokwana binte bitibiri rero ebinte imbya kabeire ba muntu gwatwerwa amatego gwatweruga oyu gutawo konyo guri bune engong kurinde Nyasaye ganjanga bamoya nti Nyasaye ntotamerete nande dira baroche nande tokari korora yaya kale korora more ugo morega tubona kumenya tori ngoyo tabwati kendrende na kitora akore bono ngakirende togoteba serie tari ya Yesu akina kitogoteba uraiga mauna bono gachandegete mori yaya konya korete rubunyangi no ikunya koira mangangura iguru akimba bwata mabira Yesu tiga togikeri bagenda sengera yo muriro nande gikubanyora kebanyore baminto gaki anya kegogi nakirie tari gusareka bobiga bono iga ochinjeri nakwana nkareriare n'abantu bari bakare bonsi yo nkorera tego gakwete Nyasaye nabanyanjete nje nonde rio kande moyo bonde iga bono rende ngibabo n'umutayayu ende nero yo kunya kokorigia nina agagenda tetayo gaokorora umwana umwabonere gacheta kaumbo gada gusenga yacheta kaonyubure magakora nyambati bweka derura tabwati kende gaki tigaba mubwatoke gaki nonye no morogi go gaki uchumuntu gokoroka morogi netori koroga Yesu amina gaki bano muno mwana muno muswati yakonya korera igatata bana bane morotimbi uyu gwata manyinga mabena kyako iwe manyinga kongosa mwana umwanya bantu bono ege igoto kuna jaiga ntuntori kuna jakende ntori Nyasaye tigaba bwatoke undo tabaroje batigena kitu agwakire chingumi twakwaro kirikendi yonsi twakwabere bamwabere asama sabayiga tokorwa etogo sabanga intumwanya bantu neriro banaseri ono twarwete nane ntoira nororo kurende togo saba bari baraso musunteime
tigana barabo bonchorerie batara asoburabu baba bana b'omugaso. Nyasaye tagotongete ochikoenda ase omorero emiaka yonsi korende niga agotongete omomanye omwanche omoeri moche komenyanera ase obonda bwa igoro. Iga abamwanya banto bakorerete omwaka oyo iga onchoka naye obe omwana o Nyasaye na omwanchi bwa ekerisia. Tiga tosaba ase obwamo ase erita ria Tata erio Omwana erio Omoyo Motagatifu. Amina. Tiga tosaba obwamo esara eria enene Kristo atworogetie. Tata oito ore igoro, erieta riao risikwe, obonda bwao boiche, ogwancha kwao korekane ensa iga buna igoro. Otoe bono endagera yaito ya bono, otorusie ebibe biaito, buna ntotiga abagotochegea, tobasa gotobeka ase ogotemwa. Neo togaire korwa ase obwensi. Amina. Goetera ase Bikira Maria enting'ana y'emerembe, tiga tomobori nere atosabera ase oboreu bwaito tobwate. Abakorete aya iga nabaro bachenchi bagonchokere baba abana ba Nyasaye. Masoge Maria waichoire enema, omonguru nare naye, kwanyorire egesio kobwa abakung'u bonsi, na Yesu omwana w'enda yago nane egesio. Maria Mutagatifu ng'ina Nyasaye, otosabere intwe abasaria, bono nase ekero giokwaito. Amina. Obonene bobaigore ase Tata na ase Omwana na ase Omoyo Motagatifu, buna bwarenge kare bore bono. Omonene Nyasaye twachire ase ore mambia ya bono ase eng'encho ya omogaka Samuel Nyambati anyarire gokorerwa egekoro ekio obosoku. Omonene togosabera baria bonsi bakorete eng'ana eye iga, tiga bagonchokere na baro bainyore ng'a nkwabatongete batara ase oborau botambe. Omogaka Nyambati obeire omogaka omogotu obwenete gosikwa, na abana baito tokobaganiria abagochi chisukuru, tiga babe bagotigwa bakora amaya botambe. Twensi ama abo tomenyete ase oboiko bwa ense eye iga, tiga tochenchi torwa ase omosunte toche ase oborabu. Tiga Nyasaye o Ibrahimu, Yakobo na Isaka akore egekone ase omogaka oyo iga Samuel Nyambati, nero oromeme rwaye roigoke akwane, amata aya atinoke anyare koigwa, amaisa aya aramoki anyare korora atara ase oborabu. Omonguru otoigwe. Tiga tosabera abaminto bonsi bari bangire gokomanya bangire gocha ase ekerisia bangire gocha ase egesasimero kiao, ng'a nabarabwo obakune buna aba bakorete egekoro eke iga bagonchokere. Omonguru otoigwe. Togosabera omong'ina oyo iga ogendete korera oye na abana baye, ng'a aye obe omoremi obene okonye omogaka oyo atumoke. Omonguru otoigwe. Maria Omotagatifu ng'ina Nyasaye, Omotagatifu Paulo na Petero, amalaika na batagatifu bonsi bare igoro, Omotagatifu Samuel Nyambati, omonguru abe na inwe. Tiga Nyasaye omu bionsi anyare gotosesina amache aya iga egesio ogere omogaka oyo aigoka omonwa oye, oyo gotoseseni Nyasaye Tata, Nyasaye Omwana na Nyasaye Omoyo Motagatifu. Amina. Tiga tonchokere Kristo amasaba aito aerire. Ase erieta ria Tata erio Omwana erio Omoyo Motagatifu. Amina. Motigane omorembe na moganerie omogaka oyo na efamily yaye amaya momwanchire atinoke. Mwanchire atinoke? Mwanchire aigoka amaisa aye? Wanchire oromeme rwaye rokwane? Abamore iga mwakorete bo ngwancha mono omogaka oyo akwane? Mokinga okoboko igoro bari banchire akwane? Mbuya mono, asanteni sana. Nyambati kwana bono, mbuya mono. Naye omong'ina rema omogaka oyo ngokwane, na abana bakonakorera omogaka nkobwenare. Asanteni sana. Mbuya mono. Bono buno mwari mwatebire gotakwane. Basi abaminta bamore iga iga nabakwani nande mbuya more. Korwa amasaba achagete gokorwa chinsa kianda chia mambia goika bono iga ne chinsa inye ne insa tano erigereti omogaka Samuel Nyambati watoire erieta riaye otatiga bono iga taranyoa chinguru chiogokwana kogamba mono muna morocha ikaransa iga ekerogo niga agoyete gwetera ase amasaba aruru iga iga ne chikanisa awao na gwetera amache egesi aya iga twamotunia amocheni oromeme rwaye rwakwanire otebire nkorokwa Nyambati Samuel oyo no mogoko monene na abaiga murega iga mwancheire okwanire abaiga mwamusubora korwa ase oromeme rwabo twabaganeirie abanya monchoreri chinchera cheino mutare buna abana b'omugaso nande mwagenda ase ekanisa mwasaba. Tumusifu Yesu Kristo. Kora iga montebi ng'a mbuya mono abaiga mwamusubora mbuya mono iririata bono iririata
mbia mono. Asanteni sana, mwagendelea kumusabira nyambati tinangu narobu na kwabeire. Nyambati maoteni tutari kuchani nyambati. Ligeri ga munyambati ligeri bandi bagotobwate simi. Ma bono nyambati ojakire ko ligeri abantu. Ligeri diabo. Kwa ligeri gocha onjuka ngochi maigaiga. Ligeri libania. Nando njukaiga. Bakorega bakwani. Bakwaniga. Bakorega. Ma munyambati bakwani. Kwana naba gitambe studio. Bakwana maokabiriga. Bakorega. Noko bakokoni mukigoro. Basi. Batenya mbati okorukwa. Erie tanora ke muntu John inkaniga nyambati no yo minto nka. Nje mukamuro mwabo. Na igwe simio mugaka wakirio simichisa kianda cyabo tukujyange cyisa kianda igane nusu. Mugaka kubwate simi na igwe gokwana. Bwere sanga inga nyamba tina bwere so mugaka ne igwe igune bikone byambere iri nyambati tari gokwana asoka isiko ochire gakirete. Twakora kende twaboka twaika nyomba agaika twaija twanyora nyambati no ikaransite abisirio borangeti obokendu. Twaikaransa twabake iga abaminto bacha twamutiti kwocha bito ija na belis noyo minto abisai twaijarinde twachikorangeri nyambati tari gokwana kunyako twakora amasabo na saba belis yo saba na abisai yo saba twabuta bakabwaki twasoka bono isiko nje naenda nachigokama bono gaki gotogosaba ng'ambi kone kiebi gaki mutagwanje nyambati akwane inche gento kiane kerenga kiane nyambati ominto tigakwane gaki ntunto maiti abo bamotari nande ntomaiti gosoborogi mboro bono iga bono kiro omonto gaki tigaonchokonye na oborogi bokari gaki inche ngosaba nyambati ominto abe akwane aina inche naro narora ase obotuko bwa rero.